Tipenya sih pas kayak ini. Ya. Tes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin nabiyil mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya amin. Hadiyatan minna ila arwahi masyayikhina wa limuallimina wa limurabbi ruhina wa liman ajazana wa limursyidina wa liulama'ina wa limuassis wal masyayikh nahdlatul ulama ajma'in wali awliya tis'ati wali songo ajma'in, khususan ila ruhi sultanil awliya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu anhu, wa khususan ila ruhi musannif muallif kitab Bulughul Maram min adillatil ahkam al-imam al-hafidh Ibnu Hajar al-Asqalani asy-Syafi'i al-Asy'ari al-Misri rahimahullah, wa ila arwahi masyayikhina fil mahad Tabu Ireng Jombang ajma'in, wa ila arwahi masyayikhina fil mahad Darul Ulum Rejoso Peterongan Jombang ajma'in, wa jami'i usulihim wa furu'ihim wa azwajihim wa dzurriyyatihim wa ahli silsilatihim wa muridihim wa muhibbihim wa jam'iyyatihim wal akhidina minhum radhiyallahu anhum, thumma ila abaina wa ummahatina wa ajdatina wa jaddatina wa ila arwahi man fataha hadhil qaryah wa man aqamaha wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal anwat, khususan ila arwahi ahli kubur man hadara fi hadzal majlis ghafarahumullah wa rahmatullahi alaihim, wa bi barakati majlis ilmi mugi-mugi kita lan keluarga kita sedaya diparingi sehat wal afiat lahir batin, kathah lan barokah rizkine, selamat dunya akhirat lan boten wonten alangan gangguan menapa-menapa biidnillahi waridallah. Syai'un lillahi lana walahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya amin. Astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya, Rabbi zidni ilman nafi'an wa wafiqni
amalan sholihan tambah suwe awak tambah tua tambah suwe umur tambah sudah tambah dunya lali sing kuwasa tambah dosa mlebu neraka. Ojo ngaji semaya tua durung karuan umurmu dawa. Ojo ngaji semaya suke durung suke nyawa wis mulih. Ya Allah, mugi-mugi barokah ngaji, barokah pengarang kitab serta ingkang hadir dapat sehat walafiat lahir batin kata lan barokah Gusti kula nyuwun pinaringan kesang istiqomah. Ya Allah Gusti kula nyuwun menawi pejah husnul khotimah. Amin. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد. Ingkang kawula hormati para bapak, para ibu jamaah pengajian rutin kitab Bulughul Maram min Adillatil Ahkam. Mugi-mugi khususipun ingkang hadir fi hadzal majlis dan umumnya yang mendengarkan atau mengikuti via online mendapatkan barokah, manfaat, maslahah wa nikmatah wassalamah wassa'adah wassafa'ah fid dini wad dunya wal akhirah. Amin ya
rabbal alamin. Monggo diniati ngaji golek ilmu lillahi ta'ala. Para hadirin ingkang minulya, halaman 66, hadis 232. Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Hudzaifata, lan riwayat saking sahabat Hudzaifah bin al-Yamani radhiyallahu muga ngridani sapa Allahu Gusti Allah anhu marang sahabat Hudzaifah bin al-Yamani. Kala ngendika sapa sahabat Hudzaifah bin al-Yamani, sholaitu salat sapa ingsun ma'an nabiyyi sertane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fama marat mongko ora lewat bihi kelawan Kanjeng Nabi apa ayatu rahmatin ayat rahmat illa waqafa kejaba mandek sapa Kanjeng Nabi indaha ana sandinge maca ayat rahmat yasalu mongko nyuwun rahmat sapa Kanjeng Nabi. Wala lan ora lewat apa ayatu azabin ayat azab illa ta'awwadza kejaba nyuwun reksa sapa Kanjeng Nabi minha saking ayat azab. Akhrajahu ngetokno ing hadis sapa al-khamsatu imam 5 rahimakumullah wa hasanahu lan milang hasan ing hadis sapa at-Tirmidzi imam Tirmidzi rahimahullah. Hadis 233. Wa an Ibni Abbasin lan riwayat saking sahabat Ibnu Abbas radhiyallahu muga ngridani sapa Allah Gusti Allah anhuma marang sahabat Abdullah lan Abbas. Kala ngendika sapa sahabat Ibnu Abbas, kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ala eling-eling ketahuilah wa inni lan satemene ingsun iku nuhitu den larang sapa ingsun an aqraa ing yento maca ingsun Al-Qur'ana ing Al-Qur'an raqi'an hale nujur ruku' au sajidan lan sujud. Fa amar ruku'u mongko anapun utawi ruku' fa'adhimu mongko ngagungaken sira kabeh fihi ing dalem ruku' ar-rabba ing pangeran. Wa amas sujudu lan anapun utawi sujud fajtahidu mongko nemen-nemenono sira maka bersungguh-sungguhlah kamu sekalian fid du'ai ing dalem donga faqaminun mongko nyoto apa ayyustajaba yento den turuti yento den kabulkan sapa lakum kaduwe sira kabeh. Rawahu riwayat hadis Muslimun Imam Muslim rahimahullah. Para hadirin ingkang minulya, niki hadis tentang ketika Nabi salat maca ayat rahmat ndonga, maca ayat azab ndonga. Niki sunnah Kanjeng Nabi. Kenapa banyak orang yang enggak paham, enggak melakukan sebab gak ero artine. Angger maca mawon nggih, gak ero artine. Nah, hadis niki riwayat saking sahabat Hudzaifah bin al-Yamani bin Jabir ya al-Madain radhiyallahu an sing wafat tahun 656 Masehi di Madain Irak. Nggih. Qala sholaitu ma'an nabiyyi. Jadi sahabat Hudzaifah niki pernah salat bersama Kanjeng Nabi. Fama marad bihi ayat rahmatin, ketika Nabi setelah melewati ayat tentang rahmat maka Nabi illa waqafa kecuali mandek. Untuk apa? Indaha yas'alu, membaca setelah itu njaluk donga marang Gusti Allah. Ya, kemudian juga ketika Nabi maca ayat azabin, ayat azab illa ta'awwadza, kecuali Nabi meminta perlindungan minha dari ayat azab. Niki adalah sunnah Kanjeng Nabi. Jadi boleh Bu, panjenengan misalnya maca ayat tentang rahmat,
tentang azab niku boleh berhenti sebentar kemudian donga njaluk rahmat. Ketika ana ayat jelasno tentang siksa neraka azab, maka sunnah berhenti sebentar untuk donga njaluk perlindungan siksa neraka. Niki boleh. Mengapa orang enggak melakukan niku wau? Sebab banyak orang enggak ngerti artine. Ngono kan niku tok masalahe. Ngedem. Nah, sinten sahabat Hudzaifah bin Al-Yamani para hadirin kula cerita malih nggih. Sebab niki harus cerita tentang perawi hadis dari kalangan sahabat. Saniki niku nyuwun sewu, Pak, nggih. Juwareng wong cerita tentang perawi hadis. Ya juwareng. Nah, sahabat Hudzaifah niki diceluk dengan nama Abu Abdullah. Abu Abdullah. Ayahnya niku saking Mekah, ibunya saking Madinah. Apakah dengan nama Al-Yamani beliau dari Yaman? Tidak. Bapaknya niku Husail bin Jabir pernah mateni wong, kemudian dia hijrah ke Madinah jaluk perlindungan Bani Ashhal. Dilindungi oleh Bani Ashhal, mereka berasal dari Yaman dan kawin dengan Bani Ashhal. Akhirnya dijenengi Al-Yamani. Ya, jadi semerep. Soalnya kadang-kadang wong iku lek gak cerita pokoke Al-Yaman teko Yaman. Ndak mesti, ya tidak mesti. Lah kemudian beliau termasuk dua golongan, saged diarani golongan sahabat Muhajirin, sahabat Ansor. Sebab bapaknya itu dari Mekah, ya, sahabat yang tergolong pendatang Muhajirin, ibunya asli Madinah, termasuk sahabat penolong atau Ansor. Wis, ya Muhajirin ya Ansor. Nah, beliau ikut Baiat Aqabah. Bapake, anake, ibuke melok Baiatul Aqabah tahun 621 Masehi. Di mana tempat Aqabah niku, Baiat Aqabah. Lah sing haji umrah niki khusus haji niku dasemerep ten pinggire Jamarat, jembatan Jamarat niku sebelah kanan atau tempat melempar jumroh Aqabah sekitar 300 meter itu ada masjid cilik jenenge Masjid Baiat, Masjid Aqabah. Niku diparani eman wong cidek. Soalnya termasuk di Mina, di daerah Mina. Nah, Masjid Aqabah niku termasuk wilayah Mina. Diparani tabaruk salat mutlak, ya tabaruk sahabat yang baiat, 72 sahabat berbaiat terhadap Kanjeng Nabi. Nggih. Niku. Nah, kemudian para hadirin rahimakumullah, ya. Niku masjid niku asalnya mboten masjid nggih tanah lapang ngoten. Cuma dibangun oleh Khalifah Al-Mansur rahimahullah sing wafat tahun 775 Masehi di Ma'la Mekah. Niku dibangun masjid dari bangunan. Ya sekarang mungkin saya nggak tahu, dulu waktu saya haji niku masjidnya masjid kuno. Masjid kuno. Mungkin saat ini mungkin eman sampean dari umroh sampean tamasyah rekreasi ten Mina nggih ten Masjid Bait ten Masjid Aqabah nggih tabarruk temriku. Para hadirin rahimakumullah, beliau ikut semua peperangan, ikut zaman Kanjeng Nabi. Cuma satu mboten tumut napa perang Badar. Sebab napa? Bapaknya niki termasuk orang Quraisy, tokoh, Pak. Kemudian lari ke Madinah njaluk perlindungan suaka masuk Islam. Nggih. Lah kemudian diwanti-wanti ambek dulur Mekah, ojo melok-melok ngoten, Pak. Ojo melok-melok sik bolo. Lah tak pateni kok nggak ngoten nggih. Akhire bingung, Bang. Kondok Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, aku diwanti-wanti ambek wong Quraisy golek melok Badar. Kanjeng Nabi ngijini wis gak apa-apa, gak melok perang Badar. Izin Kanjeng Nabi. Lek gak izin Kanjeng Nabi, waduh dibuli, Pak, ambek sahabat sak Madinah mungkin diizini. Nih. Kemudian para hadirin rahimakumullah, nggih. Nah, bapaknya ini itu terbunuh, syahid. Tapi syahidnya niki ngaten,
Karena bapaknya Hudzaifah, Husail bin Jabir niki perang Uhud niku nggawe cadar dikira mungsu nih. Mari mateni mungsu, pedange digawa Husail, dikira mungsu dipateni padha muslime, dia ngerti, Pak. Ya tidak tahu. Kemudian diselesaikan oleh Kanjeng Nabi masalah niku. Ya sudah, wis mari ya wis, nggih. Mari ya wis. Kemudian bayar kisos sing mateni wau, terus keluargane gak usah. Sak mampune bayar kisos diserahkan Baitul Mal. Nggih, serahkan kepada kas negara. Niku. Kemudian nggih, beliau mendapat tugas khusus Kanjeng Nabi. Nggih. Napa ketika perang Khandaq dengan kaum Quraisy, nggih, niku sahabat sedaya niku ditawari Kanjeng Nabi untuk masuk ke pasukan Quraisy. Sampeyan wani ta, Pak? Wong Quraisy 10.000, Bu. Ya, mau muslim met 3.000. Terus sampeyan dikongkon Kanjeng Nabi masuk ke kandang macan ijen. Coba sing ngacung situ tok sinten Hudzaifah. Kula ya Rasulullah berani mati, ngoten. Akhirnya masuk sampai ada informasi bahwa pasukan Quraisy perang Khandaq itu terpecah belah. Separuh wis mulih, separuh lanjut. Ya, itu. Akhirnya Kanjeng Nabi menang peperangan sebab informasi dari intelijen ya profesional namanya Hudzaifah bin Al-Yamani. Taruhan nyawa, Bu, Pak. Jenengan perang ngoten, coba sapa sing gelem mlebu nang kandange mungsuh. Ya akeh mundure kabeh. Nggih. Niki ngajeng kula ya Rasulullah, luar biasa. Nggih. Kemudian para hadirin rahimakumullah, nah ada satu kelebihan yang luar biasa dan tidak dimiliki oleh semua sahabat. Kenapa? Ketika Kanjeng Nabi puncak-puncaknya itu berdakwah dan ingin menguasai daerah Islam yang lain, itu Madinah semakin besar, Pak. Madinah yang awal itu kata para sejarawan niku ombone kurang lebih mek 600 meter persegi dawane. Cuwili ngoten sak kecamatan mungkin. Nggih, sak kecamatan niku. Lah, Kanjeng Nabi nyeluk Hudzaifah. Coba aku tulisno wong-wong sing munafik. Oh, kongkon neliti wong-wong sing munafik di Madinah. Lah sampean digawe tugas ngeten wani mboten? Coba telitian golekna cateten wong-wong sing munafik nang Madinah. Ayo, jelas mundur, Pak. Hudzaifah niki luar biasa, nggih. Luar biasa. Bahkan beliau mampu mencatat sebanyak 1.500 penduduk Madinah termasuk sahabat Nabi yang munafik. 1.500 wong dicatat dikekno Kanjeng Nabi catatane. Ya. Kanjeng Nabi dawuh, "Hei Hudzaifah, iki rahasiaku. Ya, sampai sing ngerti, maka jangan bocorkan rahasia ini sampai kapanpun meskipun aku wafat." Coba. Dicekel temenan kalau Hudzaifah niki. Makanya sahabat Ali, sahabat Abu Bakar itu menjuluki beliau apa? Menjuluki sahibus sirrin Nabi. Orang yang menjaga rahasia Nabi, harisus sirrin Nabi, penjaga rahasia Nabi. Ya. Nah, kemudian kenapa beliau mampu mencatat 1.500 pemunafik? Beliau mendapat ilmu dari Kanjeng Nabi. Kalau orang modern niku ana jenenge namine napa? Namine ilmu fisiognomi. Ilmu yang mampu membaca wajah seseorang. Ilmu yang bisa membaca ilmu kinesik, ilmu yang bisa membaca gestur, cara bicara, gaya orang lain. Disimpulkan ini orang yang baik, ini orang yang buruk, ini orang yang sedengan. Itu kelebihan dari sahabat Hudzaifah. Zaman samono kono ilmu fisiognomi, kono ilmu kinesik dalam bahasa tubuh manusia, tapi Nabi ngai ilmu khusus pada sahabat Hudzaifah. Wis ana ilmune.
Apakah masih ada ilmunya? Insya Allah masih ada. Sebab sanadnya tidak pernah terputus. Kalau itu ilmu dari Kanjeng Nabi. Seono wong pinter ngoten sik wonten. Termasuk guru kula ten Jombang niku, nggih, termasuk Kiai Imron. Kula enggak ada guru, Pak. Ten kampung niku gak terkenal kiai. Senengane katok pendeke badminton ya. Ya. Mana badminton. Nah, kalau nate ngaten nyata kesan nyata nggih, tabaruk nggih. Ketika kula niki sowan ten Kepanjen Wersah Jombang, murni radio KDS napa niku. Nggih. Niku kula udan numpak becak saking stasiun Jombang. Wonge capilan petani, jenggoten wonge. Udan. Nah, beliau ndak nutup pakai jas, biasa kaos. Dapat ngutun ten Gang Wersah nomor 12. Wis kula ten griyane sowan. Dereng kenal ta sian, nggih. Kok krung-krung ana wong sing punya ilmu hikmah yang luar biasa. Lah sampai di rumahnya niku, assalamualaikum metu wonge. Lah ketika saya bayar becak niku wonge gak teles Bu lamine. Gak teles lamine, garing-ring niku. Nah akhirnya metu omah assalamualaikum waalaikumsalam wonge nak kono. Jadi wonge niku metu tekan griyane sing becak wau. Subhanallah nggih. Akhirnya nggih kenal beberapa hal ya diajari beberapa sesuatu yang sangat bermanfaat. Kados juga kula sing pertama niku kula nikah tasik oleh rong minggu nggih. Sowan ten Yai Imran langsung tutuk lawang meteng ya lanang kaya Arab. Ngoten Ibu. Ning saestu muncul sing lanang lho kaya Arab isi ya. Alhamdulillah. Wong orang minggu lho Bu, langsung meteng ya lanang kaya Arab. Alhamdulillah. Akhirnya sowan malih mengaku nek Gusmi, mengaku subhanallah. Salah arek pondokan gak nggo duit. Kokon sowan mengaku nek Kediri teng Gusmi. Nggih. Siji kok lek mangan kok oleh njaluk, loro mangan kok oleh dikei, telu mangan kok oleh. Lah terus piye mangane niku niki? Nggih. Ya bingung kok oleh tuku, kok oleh njaluk, kok oleh dikei. Maka Gusmi. Ya. Kemudian wis dilakoni mawon tiyang sekawan lho niki. Dilakoni mawon enjing tutuk ngrekod jam 10 dalu. Gak leren blas mlakune. Nggih. Lah kemudian ya singkat cerita, nah temeriku niku tiyang sekawan niki ziaratan Gusmi, nggih. Kemudian lek mangan niku ceritane wis ngoten niku Bu koyo wong ngemis. Lereng ngenteni wong mangan pecel pencuk niku diguak sampah, dikoreti. Ya Allah, anggur poso rek timbang ngeten kula niki. Tiga ilmu ngoten. Nah, mereka nggih niki sowanten Gusmi. Nggih intine ngoten lah untuk turusane iku rahasia. Pun balik mriki nggih. Dadi guru kula aneh niku. Nggih. Guru kula aneh. Wis pun wafat nggih beliau. Para hadirin rahimakumullah, guru besar tasawuf tapi tidak menunjukkan ketasawufannya. Nggih. Napa wong kampung Garut Bu, wong kathah badminton bendina. Ya sawang ya Allah, kucinge anggora ndase iku Allah, kelek iku Allah Muhammad, tengahe Muhammad, Abu Bakar, Utsman, Umar, Ali. Niku wulune asli niku. Asli wonten anggora asli. Niku wallahu alam nggih. Wis gak cerita ngoten, eling mawon. Nah, balik ten sahabat. Dadi punya ilmu ngoten, Pak. Punya ilmu ndelok wajah wong. Akhirnya dia mampu mendeteksi 1500 warga Madinah termasuk sahabat segolongan minal munafiqin, wong munafik. Rahasia lho, jangan ngomong-ngomong ngoten. Are takon mbek sahabat liya, apa hasilnya? Ya, rahasia. Rahasia. Umar bin Khattab sampai ngamuk mboten kandhani. Rahasia Kanjeng Nabi. Akhirnya cuma jawab ngeten, ya saya melihat manusia itu ada 4 golongan hatinya, nggih. Siji, ati qalbun muhlakun, ati sing tertutup. Ya. Nomor loro,
qalbun yarfudun, ati sing menolak Kanjeng Nabi, ya. Qalbun nadifun, ati sing bersih. Qalbun nifaq wal iman, qalbun antara iman dengan munafik. 4 ini yang disampaikan Hudzaifah bin Al-Yamani. Lah ketika Umar bin Khattab niki jadi khalifah, ya. Setiap sahabat Nabi yang wafat mau diimami oleh Umar bin Khattab, sik takon senang Hudzaifah. Hudzaifah, aku mbek awakmu termasuk gak golongan munafik? Sakjane iki rahasia. Wis tak bocor titik, tapi gak maneh. Aku mbek awakmu bukan golongan munafik. Ya, sahabat iko bukan, iki yo ngoten direksi Pak dengan sahabat Hudzaifah. Ketika mengangkat jabatan pejabat-pejabat itu juga tak tanya kepada Hudzaifah, ikut angkat munafik gak iku? Ngoten. Enggak, ngoten. Jadi ada seperti itu, ya. Bahkan kiai-kiai kita di NU itu juga ada seperti itu, ditanya oleh pemimpin, iku ya apa yai? Iku ya apa yai? Iku ya apa? Ngoten. Nggih. Oh, iku apik, iku elek, iku apik, ngoten. Niki wonten tasih ilmu ngoten. Namine ten psikologi, namine ilmu fisiognomi atau ilmu kinesik. Dan ini ternyata wonten ten Cina, Pak. Tahun 2000-an yang lalu ten Cina sudah ada ilmu seperti ini, ya, sudah ada, bahkan termasuk ilmu langka saat ini, ya. Niku. Nah, Ali bin Abi Thalib niki ngeten, "Hei Hudzaifah, aku diajari Nabi 70 bab ilmu, tetapi aku ndak tahu diuri ilmu kaya panjenengan." Ngoten. Luar biasa sampean, ngoten. Ndak iri para sahabat sebab napa atine bersih. Sakniki kita pundi? Wah, titik wis gak karu-karuan sebab atine gak bersih niki. Kemudian beliau ketika zaman Umar, zaman Utsman bin Affan niku dados pemimpin perang, termasuk penaklukan kerajaan Persia. Lek sing Romawi niku Eropa, Pak. Sing Persia niku di Iran. Lek sakniki diumpamakan sing kene itu Soviet, sing kene Amerika. Dua negara power dunia waktu itu mampu ditaklukkan oleh Islam. Niki prestasi dari Hudzaifah bin Al-Yamani. Jadi beliau itu sosok teladan siji, Bu, ya, memegang kepercayaan dan amanah rahasia Kanjeng Nabi sampai wafat beliau. Sinten 500 nama itu wallahu a'lam, nggih. Sebab itu rahasia dia dengan Kanjeng Nabi, kecuali Umar kali Hudzaifah tidak masuk orang munafik. Lainnya wallahu a'lam. Yang kedua, beliau ahli deteksi kejahatan. Selalu dilihat wong jahat ya apa sifatnya dan sebagainya, sehingga dia mampu mengantisipasi dan menghindari perbuatan dan politik orang-orang jahat. Beliau juga ahli zuhud, wirai, tawadhu, ya. Kemudian juga jujur, terpercaya, tanggung jawab dan setia kepada Kanjeng Nabi sampai wafatnya. Niki. Beliau wafat kalau nggak salah 40 hari setelah wafatnya Utsman bin Affan, dan beliau wafat ketika menjadi gubernur di Madain, Irak. Para hadirin rahimakumullah, sebelum meninggal beliau berdoa ngeten, nggih. Para sahabat krungu dhewe dongane, ya, dawa cuma tak ringkes ngene. Ya Allah, Engkau Maha mengetahui bahwa aku lebih suka fakir daripada kaya. Ya Allah, Engkau lebih mengetahui, ya, aku lebih suka sederhana daripada mewah. Ya Allah, Engkau lebih mengetahui aku lebih suka mati daripada hidup. Wani ndonga ngeten? Wani, Bu? Wani mboten? Padha, Bu. Menurut sahabat angel niku, sange ikhlas. Jadi kematian itu bukan musibah bagi sahabat. Kematian adalah napa? Tangga kemuliaan ketemu Kanjeng Nabi, tangga kemuliaan ketemu Gusti Allah. Nah, kita ini bukan sahabat ya wajar, wedi. Coba ndonga ya Allah, mati saiki ya Allah. Wani ojo ya Allah, ya putus cilik
Engko lek mati bojoku wayo maneh. Susah niki nggih. Angel nggih, niru nggih. Lah ngoten kok nyala sahabat ana kelompok-kelompok niku ya Allah. Pun masuk hadis nggih. Hadis niki hadis 232 akhrajahul khamsah. Ditokno dengan riwayat dari 5 imam. Sinten mawon 5 imam itu kecuali Bukhari Muslim. Jadi Imam Abu Dawud rahimahullah sing wafat tahun 889 Masih di Basrah Irak. Imam Ibnu Majah rahimahullah sing wafat tahun 887 Masih di Qazvin Iran. Imam Tirmidzi rahimahullah sing wafat tahun 892 Masih di Uzbekistan. Imam An-Nasa'i rahimahullah sing wafat tahun 915 Masih di Mekah. Terakhir Imam Hambali rahimahullah sing wafat tahun 855 Masih di Baghdad Irak. Iki Imamul Khamsah dalam perawi hadis. Lai tambah loro Imam Sab'ah termasuk Bukhari Muslim. Luar biasa hadis niki, riwayat dari Imam 5 dan sahih menurut Imam Tirmidzi rahimahullah. Masuk hadis nggih. Jadi sahabat Hudzaifah niki pernah bersama Kanjeng Nabi salat berjamaah. Fama marrat bihi ayatu rahmatin, ketika Nabi melewati ayat rahmat, illa waqafa indaha yas'alu, Nabi berhenti, ya berhenti, kemudian meminta rahmat kepada Gusti Allah. Wala ayatu azabin, dan ketika melewati ayat azab, Nabi illa ta'awadha, kecuali meminta perlindungan kepada Allah Subhanahu wa taala. Niki termasuk napa sunnah kanjeng Nabi. Lah carane untuk mengetahui endi ayat rahmat, endi ayat napa azab, ya harus tahu maknanya ayat. Harus ngerti artinya ayat, ya. Ngerti. Tapi akeh wong gak ngerti. Itu namanya tadabbur, merenungkan, memahami, mengetahui tentang ayat yang dibaca di dalam salat. Niki sebab napa? Lek ngerti artine bacaan niku menambah kualitas salat, menambah kesempurnaan salat. Nggih. Wis ngene mawon, minimal panjenengan belajar itu 4 rukun qauli dalam salat. Didelok artine, delok maknae, diapalno artine. Siji, takbiratul ihram, bacaan Allahu Akbar. Wis hafal kabeh artine nggih. Allah Maha Besar. Ya, kemudian Al-Fatihah niki rukun, juga difahami bacaannya, juga difahami artinya. Yang ketiga, bacaan tahiyat akhir dihafalkan, juga difahami maknanya. Yang terakhir, bacaan salam pertama, Assalamualaikum warahmatullah. Wis papat ini Bu yang termasuk rukun ayat dipelajari minimal niku. Liyane sunnah. Bacaan ya, rukun bacaan mes kawan iki nggih. Ayo dikualitaskan salat kita ngerti bacaan Fatihah. Wis tuwa, kalau tuwa belajar niku kono tuwa. Nggih, maca Al-Fatihah dengan menyebut nama Allah. Wah, gak apa-apa, sing banter nok rumah gak apa-apa. Cari anak putune, "Mbah, wis tuwek, Mbah, gak apa-apa." Ya, ngapalno maknane Al-Fatihah. Nggih. Lah untuk latihan memahami Al-Fatihah atau bacaan ayat dalam Quran niku boten jamaah sampai teng griya salat sunnah mutlak diwaca pelan-pelan dihayati. Mane salat mutlak malih rakaat dihayati malih. Insyaallah terbiasa. Terbiasa. Normale panjenengan apal artine doa iftitah, subhanallah. Niku luar biasa, nggih. Nah, kemudian kenapa kok sah? Sebab ngerti maknane bacaan salat bukan syarat, bukan rukun. Apal tok niku lho wis sah sampean. Ya, sah. Ya, lek donga apa gak apal gak apa-apa, sempenting iku mau papat niku kudu dihafalkan. Lek iso sak manane. Ya, sebab napa? Benten wong lek ngerti maknai bacaan salat siji, Bu. Niku pasti lebih khusyuk, yakin lebih khusyuk sebab ngerti sendiri waca. Nomor loro napa?
Salat kita niku secara roh nggih, itu menyatu dengan lesan kita, menyatu dengan hati kita, menyatu dengan bacaan itu. Ya. Kemudian kita akan merasakan bahwa bacaan salat itu merupakan bentuk komunikasi dengan Allah. Komunikasi kali Gusti Allah. Lek sampeyan terus Imam Hasan Basri ngeten, lek panjenengan kepengin komunikasi dengan Allah maka salatlah. Lek sampean kepengin dikomunikasikan kali Allah maka bacalah Al-Qur'an. Itu dua bentuk ibadah sarana komunikasi kepada Allah. Salat maca Qur'an. Wis khatam ta Bu Qur'ane? Dereng. Ya target lah setahun khatam pisan. Khatam dhewe, khatam bareng-bareng ya. Sak dina sak lemper. Alhamdulillah insyaallah minjing khatam kula nggih. Khatam. Jan dina sak juz, mari subuh sak juz ngoten. Nggih, diusahakan dipaksa. Ngantuk-ngantuk ya dipaksa, tapi nek ngantuk nemen ya aja. Ngare bacaane ngambiang. Para hadirin rahimakumullah, wong ngerti maknane bacaan salat itu adalah anjuran dari seluruh para ulama. Termasuk Imam Ibn Rajab saking mazhab Hambali, termasuk Imam Ghazali saking mazhab Syafi'i, termasuk Imam Abdul Bar saking mazhab Maliki. Loh, niku mengatakan menganjurkan setiap muslim yang punya wajiban sholat dianjurkan belajar maknane bacaan sholat. Guru kula ngeten dawuh Kyai Samsuri Badawi ketika ngaji kitab Sahih Bukhari bab salat ngeten nggih. Sekali-kali lah sampean kabeh iki salat, berikan terbaik untuk Allah. Sekali-kali. Artinya apa? Ayo belajar ilmu salat, belajar memahami bacaan salat sempurna untuk Gusti Allah. Buatlah kenangan terindah kamu dengan Allah apa? Dengan salat yang terbaik yang kamu berikan untuk Gusti Allah. Ini ya. Niki para hadirin rahimakumullah, bahkan Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki rahimahullah sing wafat tahun 2004 Masehi di Ma'la Mekah dalam kitabnya Kaifatus Sholli juga menekankan orang salat memahami bacaan salat. Bu, durung karuan wong sing rumangsa ahli agama niku ngerti bacaan durung karuan. Sebab kudu ngerti bahasa Arab, minimal masih garo bahasa Arab sampai memahami ngapalo artine. Nggih. Cek tak takon sih, Bu. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Ro artine? Lho. Paling pendek iku. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Ro artine? Mboten. Apa pendek malih ya? Assalamualaikum warahmatullahi apal. Loh, paling gampang itu, gak ngerti ya. Ayo dipelajari nggih, pelajari. Ya, ayo pelajari. Gak kabeh pelan-pelan. Tak belajar Fatihah 3 ayat diapalno, menit 3 ayat diapalno. Lek teman-teman insyaallah man jadda wa jadda, sapa teman-teman bahkan oleh hasil. Ya. Para hadirin rahimakumullah, ini cuma ulama nggih mengatakan bahwa wong salat lek gak paham arti bacaan salat tetap sah. Sebab itu bukan rukun, bukan syarat salat. Nggih, niku ijma ulama, nggih. Dah. Kemudian para hadirin rahimakumullah, bagaimana hukum berdoa dalam salat kayak Kanjeng Nabi wau nggih. Loh, bukan mesti hadis sunnah Kanjeng Nabi ngelakoni, tapi ulama kadang-kala beda pendapat tentang hal ini. Contoh, hukume apa wong ndonga njero salat, termasuk lek ndonga sak marine Fatihah sunnah nggih, umum waladhdallin amin sunnah ya. Lah lek wong ndonga misale nyun saya Pak jenengan misale ana imam nggih maca napa innallaha ghafurur rahim, imam mandek Allahumma arhamni ya Allah,
Kira apa imam iku? Nambah-nambah ayat. Susah nggih karo ilmune. Nggih. Para hadirin rahimakumullah, terus pundi madzhab Syafi'i nggih niku wonten ten kitab Imam Abdul Husain Al-Imrani As-Syafi'i Al-Yamani rahimahullah sing wafat tahun 1196 Masehi 1106 Masehi di Yaman dalam kitab Al-Bayan fi madzhab Syafi'i fi fikih madzhab Syafi'i beliau mengatakan boleh berdoa di dalam sholat pada tempat-tempat yang sunnahkan itu boleh, ya. Bahkan sunnah kata Imam Syafi'i mencontohkan sunnahnya berdoa amin di dalam sholat, ya. Itu juga doa. Nah, menurut Imam Nawawi, ya, dalam kitab Al-Majmu' dan Al-Azkar itu dawuhnya dan boleh dan sunnah ketika kita mendengar ayat bahkan membaca atau mendengar ayat di dalam sholat, di luar sholat ono ayat tentang rahmat langsung dungo njaluk rahmat, ono ayat tentang azab langsung dungo njaluk dihindarkan dari azab. Niku kata Imam Nawawi. Bagaimana dengan kaset speaker masjid ono ayat rahmat, ayat ini mboten apa? Sebab itu bacaan Al-Qur'an. Nggih. Niki boleh kata mazhab Syafi'i. Nggih. Bahkan Al-Qadhi Abdul Hasan Ali Al-Mawardi Al-Baghdadi As-Syafi'i rahimahullah sing wafat tahun 1958 Masehi di Baghdad dalam kitab Al-Hawi Al-Kabir Syarah Mukhtasar Al-Muzani beliau mengatakan berdoa setelah ayat rahmat, setelah ayat azab ini dilakukan oleh para ulama salaf termasuk saya, kata beliau, sangat menyukai ayat-ayat yang mengandung rahmat, mengandung azab sebab sunnah di dalamnya berdoa. Lek ngerti apal Al-Qur'an. Nggih. Rata-rata ulama salaf hafal Quran, Bu, rata-rata, enggak semua, rata-rata hafal Al-Qur'an. Nggih. Kemudian Imam Bakri Asy-Syafi'i Ad-Dimyati rahimahullah sing wafat tahun 1892 Masehi di Mekah dalam kitab I'anatul Talibin beliau mengatakan ayat Quran ini kadang-kadang berpasangan. Ono ayat azab pasangan ayat rahmat, ono ayat neraka pasangan ayat surga, ngoten pasangan. Ono ayat basyiron memberi kabar gembira, ono ayat nadhiron ngai kabar ancaman, wonten niki pasangan menurut Imam Syafi'i Ad-Dimyati. Maka jika melewati ayat-ayat tersebut kata beliau, ulama Syafi'i beliau mengatakan hukumnya sunnah berdoa meskipun di dalam sholat. Yeah. Lah kemudian para ulama sampai sekarang mengatakan sunnah menurut Syafi'i. Mbuh sampean maca dhewe ketika jadi imam, mbuh sampean krungu ketika jadi makmum, mbuh sampean salat ijen, mbuh sampean krungu teko wong liya di luar salat, itu disunnahkan maca donga. Nggih, niku. Cuma masalah awak dhewe gak ero endi ayat rahmat, endi ayat azab. Pokoknya ngerti ini Shadaqallahul Azim. Niki. Para hadirin rahimakumullah. Lah Imam Nawawi ngaten, lek pancene nggih ngrungu ayat azab ayat rahmat ana bacaan. Beliau mengatakan nggih, lek ana ayat rahmat mandek ya ndonga Rabbighfir warham wa anta khairur rahimin. Ya. Ayat azab juga maca ya Allahumma inni a'udzubika min dzalik. Ya Allah, aku berlindung darinya, ngoten. Wis, nggih. Niku waca-wacaan ngoten. Nah, lek melewati ayat tasbih, yusabbihu lahu, misalnya nggih, maka sampean bertasbih subhanallah. Maka sampean lek khataman Quran TV niku TV nggih. Subhanallah, ngono nggih. Berarti iku ayat sing mengandung tasbih. Iku lah apa buka bengoy. Gak ngerti. Subhanallah, subhanallah apa nggih? Lah itu berarti dia tahu itu bacaan
ya tentang tasbih. Yusabbihu ya itu bertasbih kepada Allah subhanallah. Subhanakalladzi subhanallah. Ngoten ayat-ayat sing mengandung tasbih nggih. Lha cek keteru kan. Oh ngoten ya. Nah kok bengok-bengok subhanallah. Subhanallah niki. Para hadirin rahimakumullah. Imam Asy-Syaukani rahimahullah sing wafat tahun 1834 Masehi di Sona Yaman, dalam kitab Nal-Autab beliau mengatakan ya, hadis-hadis tadi termasuk hadis niku adalah hadis yang jelas hukumnya sunnah. Napa? Fihi istihbabut tarasul. Kata beliau, di dalam hadis itu mengandung hukum napa? Istihbabut tarasul, sunnah yang dilakukan oleh Rasulullah. Ya. Semua ulama sepakat nih, ya, semua ulama sepakat. Lah, wa ila dzalika dzabat Syafi'iyah, dan itu pendapat ulama Syafi'i, baik imam, baik makmum, sholat sendiri atau di luar sholat sekalipun, lek mendengar doa ayat azab, ayat rahmat iku ndonga. Nggih, pun nggih. Cuma masalah karo ate di ayat azab itu. Penting sedekahul azim. Nah, teman-teman, mazhab Syafi'i ngaten. Mazhab Syafi'i mengatakan sunnah, nggih, sunnah baik di dalam di luar sholat. Di luar sholat pun ketika sampai enggak punya wudu, lek kerungu ayat azab, ayat rahmat ndonga, ndak apa-apa. Ya, lek di luar sholat. Lek dalam sholat boleh. Sholat fardu, sholat sunnah, sholat jahar, sholat siri itu boleh maca ayat azab, rahmat ndonga. Niki mazhab Syafi'i. Mazhab Hanafi ngaten, sunnahnya khusus untuk wong salat ijenan. Oh, benten kan. Ya, hadisnya padha nggih, tapi hukumnya beda. Dan boleh hanya untuk salat sunnah munfarid, salat sunnah itu yang sunnahkan mazhab Hanafi. Sedangkan mazhab Hambali dalam salat wajib tidak sunnah. Oh, lah salat sunnah boleh berdoa. Benten-benten Bu, satu hadis berbagai hukum. Cuma jumhur ulama mengatakan pendapat Imam Syafi'i itu yang jumhur, yang mayoritas. Nggih. Cuma ada catatan ngeten. Imam Syahabuddin Ar-Ramli rahimahullah sing wafat tahun 1596 Masehi di Kairo Mesir, dalam kitab Nihayatul Muhtad Syarhil Minhaj beliau dawuh ngeten nggih, termasuk boleh panjenengan ndonga lek krungu ayat tentang swarga, tentang neraka. Boleh. Misalnya tentang neraka, ya, a'udzubillahi min dzalik. Ngoten nggih, naudzubillah. Ngoten nggih. Ayat tentang surga, ya Allah, ya, masukkan ke surga. Ngono cara Jawa. Lek di luar salat, gak apa-apa. Dalam salat yo tetap bahasa Arab. Ya, ngono. Nah, beliau mengatakan itu, fa innal imama yajharu bihi wa yuwafiquhu fihi al-ma'mun. Nggih. Imam doanya keras. Misalnya imam maca ayat napa? Ayat rahmat ndonga. Rabbighfir warham wa anta khairur rahimin. Keras nunganya, keras ya imam. Lek makmume gak ngerti fikih karo ilmu, imame nggawe ayat dhewe. Lah, ketika imam maca donga rahmat, donga azab banter, beliau mengatakan wa dhahirun annal ma'muma la yu'minu ala du'aihi bilafzil jama'. Jelas imamnya jelas ndonga banter, ndonga rahmat, ndonga azab, krungu banter ya. La yu'minu ala du'aihi, makmum tidak perlu mengamini. Paham? Walau bilafzil jama', meskipun imam pakai jama', misalnya Rabbana ighfir lana warhamna, jama' nggih, ndak perlu amin panjenengan. Cukup didengarkan dan direnungkan. Tetapi kata beliau, lek makmum iso ndonga malah bagus. Padha-padha ndonga. Boleh, nggih. Allahumma arhamni, Rabbi fidi warhamni. Ngoten mawon.
nggih. Lek gak iso wis maca donga duduk di antara dua sujud. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni. Nggih sami mawon. Sementing bahasa Arab. Cuma lek sampe di imam aja gawe iku, ngare fitnah. Iki imame doa duduk diwaca ngadeg. Niki Pak, nggih. Niku catatan dari Imam Syamsuddin Ar-Ramli, nggih. Kemudian para hadirin rahimakumullah, jadi imam makmum itu ketika imam baca ayat rahmat, imamin donga banter ndak usah diaminkan. Tetapi makmum boleh juga doa sendiri. Ini pendapat dari mazhab Syafi'i, nggih. Kemudian, nggih, ketika ayat rahmat, ayat azab, ya, sampai lepas terus gak ndonga kelewatan ya gak usah. Sebab wis kelewatan. Nah niki perlu diperhatikan para hadirin rahimakumullah. Lah ayat tasbih nggih, ayat tasbih sampean cukup maca subhanallah. Nggih. Niki. Nah, tapi nyuwun sewu para hadirin nggih, lek ndonga setelah ayat rahmat, setelah ayat azab ojo dawa-dawa. Terutama sing imam. Berhubung di sini enggak biasa, nggih. Terus imame hafal Quran, misalnya nggih, maca ayat rahmat ndonga banter Rabbana warhamna misalnya. Kok geger nih, ayo. Geger. Padahal mazhab Syafi'i membolehkan. Ya. Ya, sing garo amin ya iku geger mangke. Ya, gak usah diaminkan, iso sampean ndonga dhewe. Pun. Itu harus bahasa Arab, nggih. Lek gak iso beles cara Arab, nggih, terus guru kula nang ati basa Indonesia tidak apa-apa. Nang ati, wong gak ro bahasa Arab, cara Jawa. Khususnya yang gak bisa bahasa Arab. Hadis 233, nggih, wis rapat, nggih. Elingo, ya ketahuilah, saya dilarang Kanjeng Nabi, kata sahabat Ibnu Abbas, maca Quran ketika rukuk dan sujud. Ya. Ketika rukuk, fa'azzimu fihi rabba. Ketika rukuk agungkan nama Allah. Fa'amas sujud, ketika sujud fajtahidu fid du'a. Maka sungguh-sungguhlah kalian untuk berdoa. Faqaminun, maka nyata adanya istajaba lakum, itu akan dikabulkan kamu oleh Gusti Allah. Nggih, niki. Lampat mazhab beda pendapat lagi. Hadis jelas nggih, jelas oleh ndonga dalam sujud. Mazhab Hanafi tidak boleh ditambah-tambahi, cukup tasbih. Loh. Padahal hadisnya padha. Kemudian mazhab Maliki, tasbih rukuk itu sunnah. Bacaan sama dengan subhana rabbiyal a'la lek sujud, subhana rabbiyal azim lek ruku, itu sama dengan mazhab Hanafi, ya. Kemudian Hambali wajib, ya, subhana rabbiyal a'la wajib, azimi wajib, cuma gak atik wa bihamdi, itu mazhab Hambali. Sedangkan mazhab Syafi'i hukumnya sunnah, ya. Sunnah. Apa yang dipakai? Subhana rabbiyal azimi wa bihamdih, subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Kenapa bihamdi? Dalam mazhab Syafi'i hukumnya sunnah. Ana hadis wakeh hadis Bu. Wis kan bahas iki. Soale wong sebelah niku nang YouTube mengatakan sing maca bihamdi bid'ah. Lek bid'ah 5 hadis tentang wa bihamdi berarti dibid'ahkan oleh wong iku. 5 hadis gak main-main. Loh, ono hadis. Ayo buka kitab Imam Abu Dawud, buka kitab Imam Ad-Daraqutni, buka kitab Imam An-Nasa'i, Imam Al-Hakim, Al-Baihaqi dan sebagainya. Iku hadis Kanjeng Nabi, kok diarani gak ono hadise, diarani bid'ah. Kendel, Pak. Ono hadise diwara bid'ah. Berarti bid'ahno Kanjeng Nabi. Apa gak bahaya ta niku? Maca iku orang ado. Paham nggih, Bu? Gak nerang iku dawa mangke. Nggih. Para hadirin rahimakumullah, kula ora rapat niki. Nek gak terano detail kok ngare ya salah paham pun. Bagaimana hukum bacaan Quran dalam rukuk dan sujud? Sampai misalnya rukuk lali maca Quran,
sampean sujud lali kok maca Quran, apa sengaja sampean maca Quran, terus pundi hukumi? Lek mazhab liyane ada mengatakan haram, lek sekelompok sebelah mengatakan bid'ah, yang sewu balik nak mazhab nggih. Mazhab Syafi'i ngaten para hadirin, liyane gak rumit niki cukup mazhab ana. Imam Nawawi nggih sing wafat tahun 1277 Masehi di Nawasuriah dalam dua kitab sekaligus, kitab Al-Azkar An-Nawawiyah, kitab At-Tibyan fi Adabi Hamadul Quran. Beliau dawuh tegas mengatakan yukrahu qiraatul Quran fir ruku'i was sujudi. Hukumnya makruh ketika maca Quran di dalam sujud dan ruku'. Hukumnya makruh, bukan haram di dalam madzhab Syafi'i. Fa inna qara'a ghairul Fatihati lam tabtul salatuh. Ya, ketika ada orang baca Fatihah dalam sujud dan ruku' lam tabtul salatu, maka salatnya tidak batal. Ini pendapat Imam Nawawi. Tetapi beliau jujur, Pak, sebagian ulama kami mengatakan lek maca di luar Fatihah dalam sujud ruku' itu makruh, lek maca Fatihah dalam sujud ruku' iku batal. Dua pendapat. Nggih, dua pendapat. Nggih niki. Kemudian khusus untuk sujud, Pak, nggih, apakah boleh nambah doa? Boleh. Biasanya nyun sewu nggih, wong imam, wong ijenan salat memperlama sujud terakhir nggih. Suwe sujudi. Apa perlu sujud terakhir lama? Nyun sewu, Pak. Guru-guru kita mengatakan ya, sujud niku kondisi hamba dekat dengan Tuhannya. Aqrabu ma yakunul abdu min rabbih wa huwa sajidun wa aktsarul du'a. Kondisi yang dekat seorang hamba dengan Tuhannya ketika dia sajidun, sujud dumateng Gusti Allah. Hadis Bukhari Muslim sahih niki. Makanya ketika sujud faksaru bid-du'a, maka perbanyaklah maca donga. Apakah harus sujud terakhir? Tidak. Ndak ada keterangan taksis, Bu, khusus sing ngarani sujud terakhir sing suwe, ndak ada. Cuma itu kebiasaan memilih salah satu sujud untuk diperlama, milih sing sujud terakhir. Gimana? Ya enggak apa-apa. Ya, sampean tiap sujud ndonga enggak apa-apa. Enggak masalah. Sampean sholat sunnah sujud subhanallah bihamdi ya Allah rabbana dhalamna anfusana rabbana atina fid dunya hasanah Allah rabbana hab lana minas sholihin, ndak apa-apa. Ditambah itu donga setiap sujud, ndak apa-apa. Cuma jadi imam ojo suwe. Makanya dipilih sujud terakhir. Paham? Sebab itu yang dipahami masyarakat awam. Niku ndak ada taksis khusus, ndak ada. Boleh semua sujud, baik sholat wajib, baik sholat sunnah, baik sujud napa sujud pokoknya ini kok boleh. Maca tasbih ditambah donga boleh. Nggih. Doa apa? Donga sak karep sampean. Lek mazhab Hanafi ndak boleh. Ya. Kemudian mazhab Maliki, mazhab Hambali harus doa ma'thur, doa yang diajar Al-Quran baik aja Nabi. Tapi mazhab Maliki, mazhab Syafi'i itu boleh doa apa saja. Ya, urusan dunia, urusan akhirat. Khusus yang isak bahasa Arab, yang gak bahasa Arab, tidak boleh cara Indonesia. Tetapi sing gak iso cara Arab kepengin dungo, maka dalam hati dungo bahasa Indonesia. Paham? Di dalam sujud niku mazhab Syafi'i membolehkan. Boleh mutlak kata Imam Nawawi. Ya. Imam mazhab Hambali enggak boleh. Ya. Bahasa Indonesia enggak boleh. Mazhab napa? Mazhab Hambali. Nggih, pun. Sujud suwe silakan. Ya, terutama sama salat ijen ya. Salat ijen nggih, sampeyan suwekno gak apa-apa sujud niku, ndak apa-apa. Sebab sujud itu adalah kondisi hamba terdekat
dekat dengan Tuhannya dalam kondisi sujud. Makanya Gus Bah pernah dawuh nggih, yang terindah seorang hamba adalah ketika dia sujud, sebab tidak marang Gusti Allah. Yang kedua, penyakit-penyakit dalam badan kita, Pak, itu rontok keserap auranya tanah. Ayo agak sujud. Loh, apa betul sampean? Ya. Nyun sewu, Pak, saya capek-capek. Bu, pegel capek nyun sewu. Kula ngatakan sujud. Kula wudu rumiyin terus sujud. Subhanallah, pengen ya Allah, Allahumma shfi, ya Allah sembuhkan saya, Allahumma shfi, Allahumma shihati badani wa basori wa ruhi, njaluk sehat dalam kondisi sujud. Alhamdulillah. Ya, nggih, pun nggih. Nggih mulus rapat. Kula badhe rapat ten MWCNU kali Pak Satiman, Pak Marzuki. Nggih, mugi-mugi manfaat fid dini wad dunya wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya amin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma alimna ilmal Qur'an wa alimna ilma la ilaha illallah wa alimna min ladunka ilman nasiru bihi kamil mahyatil mamat. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Wallahu a'lam bissawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala Muhammad.